The ANC is not going to be talking about whether Comrade Carl has responded or not responded. The ANC has confirmed that indeed a letter has been written out to Comrade Carl, but we treat this matter as an internal matter. Isithethi se-MKMVA umnumzana Carl Niehaus nobonwa njengomxhasi omkhulu kasosiba jikelele weANC umnumzana Ace Magashule sivakalise amazwi arhabaxa ngakusekela sosiba jikelele walombutho uJesse Duarte kwingxelo ayikhuphe kwiintsuku ezintlanu ezigqithileyo ngethuba esachacha kwi-COVID-19. Uvakalise ukungoneliseki kwakhe indlela athe kukungabi navelwano kokaDuarte ngakuye ngethuba ehlaselwe yile ntsholongwane yecorona. Incwadi yoluleko etyikitywe ngumnumzana Ace Magashule ivakalise inkxalabo ngezenzo zokwaNiehaus nanjengoko ethe zenza kubonakale ngathi ufumene umyalelo kuye. Kungoku nje okwaNiehaus unqunyanyisiwe kodwa umvuzo wakhe awurhoxiswanga de ibe lusuku loviwo loluleko lwakhe. Kodwa iANC imile kwelokuba lo ngumba wangaphakathi embuthweni kwaye uza kujongwa ngolo hlobo. We have not issued a statement as the African National Congress. What had happened was that what was supposed to be an internal communique between the ANC and its employee, Comrade Carl Niehaus, who is also the national spokesperson and NEC member of MKMVA, found itself out in the public. The ANC doesn't wish at this stage to talk about the merits and demerits of such a correspondence. Safe to say that indeed a correspondence was written out to Comrade Carl, expressing the intent of the movement as his employer to do what is expressed in the letter, which is a suspension if certain issues are not clarified within a stipulated time frame. The ANC would then await to have that kind of an internal engagement. Isithethi salombutho umnumzana Pulema besithi xa iANC seyigqibile ngenkqubo zayo zangaphakathi kwaye ibona isidingo sokuphuma phandle ngeziphumo zayo iza kubamba inkomfa neentathelo okanye ikhupha ingxelo egcweleyo ngalomba.